FM 102.0 Radio Toronto. Buna FM. Buna FM. Funa FM. Seni wa motwensi. Tokuleke minero. Ayana mangana maya asenjera yowe. Chinsa isano cha bono butuko igati aliagendreta kwenye kiwa semese mangana maye. Mosacha omwe miaka yegatokora sekinyoruki abo mwanda nyama sebe bonchali me county ya Kisii nigagendreta korara seka kimya keberebona atali gutara guchande kulengana ya mate ayo mosacha ya sereta George Morani gabereka gutwara kitoro kitali koera asibate miriko mwiranya getali elio kolingoli wa kulendetera konywa chinga kiabara liba radio vuna batema kumurusia bolere nigakana kagutimoka kolende orusigwa arorone chinguru ne yamate yaye Echa chagete kurara bino yokubaso ilo kwana lilo twanyora kete kinno hori kendi kalibukwa ndabana gacha so kurara na narite kurara tukaira nika kwete kurara rasa kurara mwana gacha mwasa gaso kumugori kakana kibanora ile kurara kwa bwatokana tukaza kumugori wano mwana nakibana para agacha wisiboka gatakai garwa aiwete ko tuasata kumanyanga ndi rwali agacha aba dikanisa bagacha kumira niwo karairu niwo aba ko korara na mata akamugita akabekera manje kibisa mwana kote kerawa akero raga takabwe tali kumutaye akataye mwana mwire kaba ntwara musogweni chenjiri mbiyale mwire ramale takanda gachakari atwara akaso ko kune sita ko chaso kere yaja asoka nando enda nyumba ibu ndo enda kurara kwayo kubutusinye tubutusinye ko kubwate kananga umuntu ko kule buya nduri korara no mukaso twarara akega twabo lakini era bona era akorara throughout oko endanya naacha okora uirana nande bole rora mugaso turi ku mwaka naone chinde chinachi ku moliga isa olibona chibwato bochafu tari ku esibi nagiye kora chinde chi ku moli naone umubere bona unaliro bochafu umatebi amaje ga kuunga kwa mugosa ugotikana yumasacho mwe miaka yegatoneki waseka mbiro gya kesi asalimo choleo kwero sele chi certificate chobolimo certificate chireta kali kwemremo yoboro kiasi skuru ya moyoboroso wasumuna chebina kugwa wahinyo musacho ya sereta isayo kombo tieno niga kana momochayo asekulenda anchira na bune serikali nigo ya mwete mirema asabeteka kwa chibesa chitan tichi milioni bere chinga kicho bokora libwae musacho niga igoroma ya ekukana gwasugwa kane bondi ye chibesa shilingi chiribu chimisano na ibere ekine juni okiratori na ende chitariki meronge bere na isano motinyo yo omwakoyo Togo sukabo sio boteneli bwenye gitari ya nyancho yego toka se county ya Kisii niko bweso kirina gokwandrenga na igendreta gonchuka na semetandao buna bwenye gitari babo mbabu ati obumanyi boisaine nende niko mbirenko byobe masomo birense nika chire maega yomusabati yo moyo lenge kopina gusiro gumabwa ya se chinjero chobo kurekano asenye gitari yo matuka make aitire wetera aseke kiabete serikali wetere ministry obachenu ya irense mo yaye asogo chakoligere ringa ngakiyanya arikanete yagusira agasira ya gatatu ni gotwari ko manyinga nyanjwa bunenya gitari ye kanisa na ndere kiwango gyakane asogo kore mirime ni gego kore mirimo wetera abakori emirimo abwo ba trainee gose bachieta sama somo yobonya gitari asichinse mawao buna abanyagitari abanene chi consultant buna abanyagitari bakabere medical officers sinasi ne clinical officer ntoli kwengecha mokori onde bwensi mirimo asokora barere baito
utali na masomo aikiranete korengana nechinsemo chia serikali chitendete obachire muna chigoteba igo asari agenderete gwitana nase mitandao na kirukende nigo tugutumia abakora emirimo batabwatia amasakara marungi nigo tukubeka amang'ana ayo korwa ase nyagitari yaito nigaro amang'ana ayo oborimo ayakora abantu bobe nande nigabwata obong'ainereria obonge enyagitari nigobono yaburia abantu batige korandia oborimo igoro yokwo komosubato iyo linge koibora ase bagandi bali baratake komanya oboronge kirire musubato yugo kwa baikase chiapisi chobacheno ase county ya Kisii eliokonyora oroboti urwo asonde bwansi ora twarukugani igoro yabete nabutokugania aso ase chiobisi chia serikali ensemo yobachenu kuriye report yobomane egotabona ngikiabete ekogera kiro muntu nagani tyogoisaneka twabakeire mbia mono asibali bagenderete gotena 92 asokorero yo minto yosirete oitwandete twensiamo nande bune nyagitari ekanisa ni gotogoteba ng'aintu otokorwo bogweni nyasaye ugwenia boigo ni gototagete kwaenekeria abatotegererete abo bara abantu be community abutogo serve ngamba basogotegerera na yanga buna yo borimo nande twasabire nga ase koba kwenya gitari iga nonde bwansi orabo gocha kuya services ende yonsi nanyonyore egeko gerenya gitari ekanisa igente getangani etangani mutu nobugima bw'omuntu Muraibe kanisa ya Adventista South Kenya Conference Pastor Paul Kiago yukirana ase nyagitari ya nyanja chinga kiroboto ruale kobwato kwa nigamo toginya gusira buno muntu bwerwete komokorera Nyasaye kiage nigamenta gote abuno bugimo bw'omuntu nigubona ase Nyasaye na igonto bwenereti koragania byale kero muntu akure na inche muna omorai bwe kanisa ya Adventista ekorunga South Kenya Conference Pastor Paul Kiage igongane digoteba nga litanga nikegima oto ire ngora ya itoja se family ya oyo ruro yoralire banyare konyora obotoere rwa sinkoro chiabo naende nabonta getego nga ase ngenjo nyagosira alengo muntu itobwe kanisa ya itu ya Kisii New Life nabotwegenete ebikorubia ene chingenjo chiae nabojiara lima pema ngano muntu Nyasaye oralira so kwegena amangana igoro yobugima bwo muntu karo bokoera na amangana bisekanete karo to somebuku tamanyereire kiagara abane ngosira balenjera abanda wao none kala banyagitari bakori ensemere yogo kumia ensemenene eyibago kora bose bakorete abeko nyarekana ukorara kwaba ekiagara mangano ukorara ku muntu ogotigaleta sama kokanya saole igoro oyo koruo bogima igoro kero kende intumwanya abantu nabotora atwara mangana mange torua ma comment to premuana nata kolende ntubwende komanyanga none karonsi akolirubuya amangano komenya ku muntu digaleta soko bako kwa Nyasaye ni gatiali mwenje mutegeli agenderete kwa nikigwa SMS ya mangana mayegendera gotega radio vuna 102.0 FM manyiwe kira chinga ki buna aguateka uyu noro mwelio wa mangana maya asinjira yobwe